Dagiti punto pagsasaritaan maipapan iti cancer ti suso kadagiti babae a Filipino. Ti cancer ti suso ti maikadwa akong rinal nagapo ti panakatay iti cancer kadagiti babae a Filipino. Sangapulo ket 5 babae ket matay kada tawen. Nagapo dayto iti Cancer Facts and Figures 2003-2004. Iti laksit ti pasamak nga ado dagiti Filipino iti addaan iti nangato a rate ti insurance covered isa lunat. 92%. Nagapo dayto iti BRFSS 2005. Dagiti babae a Filipino nga agidad iti nasulog as 40 ket addaan iti kababaan a rate ti panaka-screen iti mammogram. Sangapulo ket 5% ti pulos asaan na screen. Nagapo dayto iti BRFSS 2005. Hindi screening babae iti klinik o panaka-examen iti suso ket 29 ti porsyento a pulos asaan na screen. Kung kadigitoy na babae nga screening rates, di bumurong at dagiti babae a Filipino kumpara kadagiti daduma pay nga etniko a grupo ket mas sigurado tayo nga daan iti maudi pangan ti cancer ti suso ano digligat nga amang nga agasan. Nagapo dayto iti Cancer Facts and Figures 2003-2004. Importante dayto ikapotak yung nati research at ti cancer ti suso ket mabalin ang maagasan nula ket ta maduktalan na nasapa. Ket nangaso ti survival rates kadagiti babae at ti cancer ti suso ket naduktalan ket nataming no nasapa pay laeng pangal ti sakit. Dagiti makapagal iti screening. Dagiti pasyente. Agsa salisal a prioridad, adu dagiti sabsabal iti trabaho da, adda dagiti addaan parikot iti pagluganan. Sakit a mainayik iti addangen, iti panagtaming ken panangagas. Buteng iti diagnosis. Dagiti pagyal segun iti panirigan ti doktor. Pisikal a sakit a mainayig iti addangen, iti panagtaming ken panagagas. Negatibo nga emosyon a mainayig iti mammogram. Buteng nga addaan iti cancer. Buteng iti pannakaduktal nga addaan iti cancer. Saan apudno a kapampanunutan maipapan iti panggep ti eksamen a mangiscreen iti babae. Kinaawan iti umno apan nakaawad iti importansya ti nasapa apan nakaduktal iti cancer. Dagiti nayon a mensahe. Dagiti mensahe iti poster ken polyeto. Adu dagiti cancer iti awanan kadagiti anyaman a simptomas ken mabalin nga addaan tayo iti risgo nupay saan a parte ti pakasarsaritaan ti pamilya tayo ti cancer. Nabuduktalan asigod ti cancer, mabalin detoy ang maagasan. Isod ka po na anasken nga alain tis magmano a minuto, tapno makapagpamamogram, kas iti panag-ala iti magmamano a minuto iti panagibangko iti kwarta. Sa magmamano laing a minuto ti masapula maikanyo ti pamilyayo, kindi bukod yo abagi iti talinaay ti panunod. Awag iti panagtignay. Na-schedule min ti mammogram mi ita nga aldaw. Ket sika. Magisarita ka iti doktor wenno narisipagtan when umawag ka iti National Cancer Institute's Information Service iti 1-800-4-CANCER wenno 1-800-422-6237 tapno matulungan ta ka amang biro iti pasilidad para iti mammography iti asideg iti balay mo kintap no ma-schedule itan ti panaka-examen mo. Dagiti mensahe apang impormasyon. Apay nga nasken nga ang pamamograma iti kalatawen. Numalabsanan iti edad 50 at adda takkel ti GenCell dagiti babae nga maadaan iti kanser iti suso. Babaen iti mammogram ken iti clinical panag-examen iti doktor kadagiti suso iti kalatawen. Pasin noo iti doktor no anya ti normal ken ka. No addaman pa nagbalbaliw kas iti kanser alalisto ang maagasang gaputan na doktalan ang nasapa. Kaano ti
kabayag ti panagpamammogram. Ti kompleto ang mammogram ket agbayag iti 15 a minutos. Duwawan o sursurok pay nga x-ray iti suso ti maaramid. Nasakit kadi. Dua plato ti mangpandag iti kada suso tapno mapinas para iti sierto apan naka x-ray. Mabalin nga adda basit sa sakit na daytoy iti pagbiit. Mano kadi ti magastos. Nandani amin na magastos iti kada tuwen panagmammogram ket bayaran ti HMSA, Kaiser Permanente, ket Medicare no dagiti babae ket aglabestan iti edad 50. No dagiti babae ket aglabesen iti 50 ti edad da ket awananta iti insurance mabalinda ti umawag iti National Cancer Institute's Cancer Information Service iti 1-800-4-CANCER uno 1-800-422-6327 tapno makabirok da iti programa a libre wano nalaka laeng ang mammogram. Dagiti bambanag maipapan iti cancer para kadagiti lalaki. Cancer facts for men. Cancer iti prostate. Sino dagiti agpeggad? Kaduan kadagiti kaso ti cancer iti prostate ti mapasamak kadagiti lalaki ang natatayengan ngem 50. Ngem nasursurog ngem 70% kadagito ya kaso ket mapasamak kadagiti lalaki ang nasursurog ngem 65 ti edad. Dagiti lalaki nga Afrikano-Amerikano ket adadda ang maadaan iti cancer iti prostate ngem dagiti puraw a lalaki ket nasursurog ngem mamindwa ti kaaduna dakwada ti matay gapo iti daytoy. Ti kaadda iti maysa wenno adado paya kabagyan nga adaan iti cancer iti prostate ket paaduen na met ti porsyento ti peggad iti maysa lalaki ang maadaan iti kastoy sakit. Akas met laing iti panangan kadagitoy makan nga adaan iti nangato at taba nga agapo iti ayo. Prostate cancer. Who is at risk? Most cases of prostate cancer occur in men older than 50, and more than 70% of these cases are in men over 65. For reasons that are still unknown, African American men are more likely than white men to develop prostate cancer and are more than twice as likely to die from it. Having one or more close relatives with prostate cancer also increases a man's risk of developing this disease, as does eating a diet high in animal fat. Ti kasamayan na defensa. Nasapa apan kaduktal. Ti cancer ti prostate ket mabalin na maduktalan iti nasapa at tukad daytoy babaen iti prostate specific antigen wenno PSA blood test ken digital rectal exam wenno DRE. Makiinuman iti doktor maipapan iti umiso ang nga examen para kengka. Masapa ngay balagad kengka ti doktor mo ti PSA blood test ken DRE iti kadatawen mangrugi iti panagtapog mo iti 50. Pagsalitaan niyo iti doktor mo, ti maipapan kada iti benepisyo, kinibitasyon, ti panagpa-examen, tapno iti kasta, ket makapagpanunod ka, iti may sa desisyon, ang nakabasa iti informasyon, maipapan iti panagpa-examen. Lukas pagaringan, tanangato iti pagpegadam, wenno high risk, iti cancer ti prostate, lukas pagarigan, tamaysa ka nga Afrikano-Amerikano, wenno naadaan ka iti ama, wenno kabsat, ang naadaan iti cancer iti prostate iti nasapa nga edad, naske na magrugi ka nga agpa-examen no magtengmon iti edad a 45.